Ног азы изӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан азылдысты республикӕйы рынчындӕттыл. Бацыдысты республикон рынчындонмӕ дӕр ӕмӕ чысыл лӕвӕрттӕ бакодтой, хъыгагӕн, ацы ног аз рынчындоны чи хуыссы, уыдонӕн ӕмӕ рынчындоны кусджытӕн. Ацы лӕвар ног ӕрбалӕггӕ 2 010 азы къӕсӕрыл рынчынтӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ уыимӕ иумӕ тынг ӕхсызгон. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта иууыл хуыздӕр арфӕтӕ, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы сынӕниз уой ӕмӕ ӕрвитой хъӕлдзӕг ног азтӕ. Иннӕ нӕуӕгоз хуыздӕрӕй, рӕсугъддӕрӕй. Рӕсугъддӕр нӕуӕгозтӕ сӕрвито. Хӕдзары. Хӕдзары дӕр, алкӕй хӕдзары дӕр. Ирыстоны чи уарзы, уыдон бирӕ фӕцӕрӕд. Ирыстоны хорздзинад чи фӕнды, уыдон дӕр бирӕ фӕцӕрӕд. Уый фӕстӕ бацыдысты сывӕллӕтты ногарӕзт рынчындонмӕ, хуыссы дзы чысыл сабитӕ сӕ ныййарджытимӕ. Рынчындоны кӕй сты, уымӕ нӕкӕсгӕйӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйыуагимӕ ӕмбӕлынц сӕ ног азыл. Президентӕн радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сын уый фӕстӕ Митын Дада бакодта лӕвӕрттӕ. Позову сегодня зайку, белку, ежика, лисенка. Приглашу в детский садик покружиться, и нужно радостью делиться. Я в станцию иду селиться лесной народ. Подарок, подарок. Дмитрий, молодец. Дмитрий, кто? Бацыдысты ма инфекцион рынчындонмӕ дӕр. Хицауады уӕнгтӕ раарфӕ кодтой ӕппӕт рынчындоны кусджытӕн. Уыдонӕй алчидӕр йӕ ног аз арвыста йӕ куысты уӕлхъус йӕ профессионалон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр горӕт Цхинвалы уынгты цы зазбӕлӕстӕ сӕвӕрынц, уыдонӕй иуыл рӕсугъддӕр зазбӕлас равзарыны тыххӕй горӕты администраци расиды конкурс. Хайад дзы райсы фӕсивӕд ӕмӕ ерыс кӕнынц ногазон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ зазбӕлас чи рӕсугъддӕр сфӕлындзӕн, уый фӕдыл. Горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй цы къамис арӕзт ӕрцыд, уый уӕнгтӕ дысон ӕхсӕв азылдысты ӕмӕ федтой, Цхинвалы цы зазбӕлӕстӕ срӕсугъд кодтой, уыдон. Уый фӕстӕ бацыдысты театралон фӕзуатмӕ, уым цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст бӕрӕгбонон концерт. Концерты райдианы ӕппӕт ирон адӕмӕн ӕрбалӕугӕ 2 010 азы цытӕн раарфӕ кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Дунескӕнӕг Хуыцау ӕмӕ ирон адӕмӕн, Ирыстон адӕмӕн азӕй аз хуыздӕр сысӕуа. Азӕй азмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр сымбӕлӕм нӕ ног азтыл. Азӕй азмӕ фылдӕр ӕнтыстытимӕ, хуыздӕр кӕрӕдзи баргӕимӕ сысӕрӕм, сымбӕлӕм, ӕфсамон дунескӕнӕг Хуыцау кӕнӕг. Хеода Ирыстоны адӕм амондджынад, хеода чидӕриддӕр хорз адӕм ис, чидӕриддӕр адӕм скувын байдайынц Хуыцаумӕ, чидӕриддӕр адӕм сӕхи бафӕдзӕхсын байдайынц. Ӕвсы адӕмтимӕ иумӕ мах дӕр амондджын сӕм, нӕ сомбон рӕсугъд суа, нӕ кӕстӕртӕ фердӕхджын хъом суой, нӕ хистӕртӕ уӕздан суой, ӕфсамон дунескӕнӕг. Зазбӕласы алыварс ӕрӕмбырд бирӕ адӕм стырӕй чысылӕй, алкӕмӕн дӕр сӕ уыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйыуаг. Кӕрӕдзийӕн кодтой иууыл хуыздӕр арфӕтӕ. Концерты хайад райстой зарӕггӕнджытӕ Цхуырбаты Сӕрмӕт, Хаситы Суслан, Саппиаты Залина, Бететы Алим ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдон се сфӕлдыстадӕй барухс кодтой концертмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Ног азы цытӕн ма республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Зайддӕр фӕндтӕ ис, уыдон схастой ӕфсамондурӕттӕ. Фидӕн осафон алчидӕр афтӕ сызӕгъа, мӕ мын ахӕм аз суа алы аз дӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ горӕты цӕрджытӕн, кӕдон немӕ хайад райстой, цӕмӕй нӕ горӕт срӕсугъд кӕна. Уый фӕстӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна бакаст, иууыл рӕсугъддӕр йӕ зазбӕлас чи сфӕлыста, уыцы уӕлахиздзауты номхыгъд. Тынг рӕсугъд сфӕлыстой сӕ микрорайон Хурзӕрин, Солнечный зӕгъгӕ. Сӕ оригиналондзинады тыххӕй сӕ зазбӕлас бацахста сӕрмагонд приз. Сӕ оригиналондзинады тыххӕй ма ноджыдӕр призон бынат бацахстой Исахъы уынг ӕмӕ Хъайтарты уынг кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты цы зазбӕлас ис, уый. Ӕртыккӕгӕм бынат Шанхайы зазбӕлас. Дыккаг бынат рахицӕн кодтам 12-ӕм скъолайы районӕн. Фыццаг бынат бацахста фаллаг фарс Мамисантӕ. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр нӕ газы хорзӕх уӕд, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Ногазон бӕрӕгбон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццӕгӕм январы нӕ фӕуд кӕны суанг зӕронд ногазмӕ. Адӕм кӕрӕдзимӕ фӕцӕуынц хуынды лӕвӕрттӕ ӕмӕ зӕрдӕбын арфӕтимӕ, цӕмӕй сыл ногаз ацӕуа ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон».